Lasi non kejut lasi alangphan jumisen jumisen pathan aphan si neli pen alangphan choningri. Rongso rongbot adok ano, kadokave, keme jangre, kekok tiki pen chenglok. Komane abangphu, komane abangpi aphan sorkar pen kepanong ason amu do-an. Labangso alamthe kachethan chimum labangso amei pulo. Lasi lahelo sorkar pen kipi kepajir labangso ason amung do-an alamthe atum chethan nangpo pulo tangte, ilitum ningkan sirkep angbong Bharatiya Janata Party asorkar nangdokok pen abangke jo sirkep ni sirkep le chethan sa chunne lo. Ilitum dak Borjan angkang along beneficiary sammilan, mate labharthi sammilan pu labangso kedeng pon lahelo isi ilitum kedamtang tarik thomkep, May chiklo pen continue isi Maha Jan Sampark pu isi party pen isi program do hadak rat aphan kachetong rat pen, puthot kachingki thu, lasi, kaprek kaprek asai dolo lasi pini angdeng abangke, kedamtang ningkan sirkep Narendra Modi sorkar vangdet pen rat aphan keduk kelak, rat aphan keklempi kedampi halaso angbong, angbong kopipi si kepilonglo ma halatum aphan la ali nanglongdun beneficiary hedi. Halatum aphan hang ra chingki chethan rap nangji pu labangso program lo lasi, pini ladak kehanglo lasi ongdung pen dak kachetong atum ke, jirmarli nimarli atum, mane sarpimar atum si ke-onglo. Athe alangtum si scheme ke, sorkar pen pinso pen mate arloso amen si, kethap ke-ong. Orunodoi pu tame arloso aphan si pi ba kaprek kaprek a-scheme sitame hemso pu sitame dolo la, Ujjwala, anta laso lo lasi labangso scheme, kelong atum aphan an pen sa kiri phalo. Dopiklang kevangji atum ke office atum ahem kave arve kejang ajoine kecham che ajoine masi dolo. Lalo lasi la ningkan sirkep, Narendra Modi Prime Minister mandet pen, BJP sorkar vangdet pen, rat keduk kelak, isi ala ang ang kedo atum aphan kerap pon labangso an atum aphan si kechehanglo. Lasi puthot alangtum aphan kechini ke lahelo kevangjilang arni tame puthot ako Narendra Modi aphan jakong horang pidun ahirjume pidun ra ansose ningkan pho aphan puthot jakong rat kechari ajakong pi pulo tangte. La ansose, keduk kelak rat aphan keklem ponji avarsai kipi pon kelong yang khek do pusi nelitum aning kethiplo lapen kadokave party pen labangso pusi pachita ponlo. Athe non, arnisi dak, Chief Minister kevang ahut ta ningje kanglo, kenangsot pen self help group atum aphan. Self help group atum ke non ta, sorkar pen kaprek amen pen tangka longbomlo. Lasi non ta longbomjilang, so phit sitame hala self help group atum abangphu, abangpi. Mane members atum jongsi bangkep do pute bangkep aphan ta suri kepkep pipo pulo, bangkoi do pute la bangkoi aphan ta suri kepkep bangkoi aphan ta pipo. Halabangso scheme announce kang. Lason thaksi kevangjilang arni sitame la ansose, ilitum, Doctor Tuliram Ronghang mate, Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Narendra Modi aphan jongsi jakong horang pidun pulo tangte, ansose ilitum ajakong pidun, ahirjume pidun pulo tangte, keduk kelak rat aphan ke keklem pon kedam pon labangso ajakong abangke longbompo, labangso ahirjume longbompo pusi nelitum matha. Kanchon. Te la, PMAY-G atum, la kelongle atum aphan isi matha pon. Sonni alam de do, kimi phirap dun longle pinlang, nangleledet hala abang le kaprek lo, labang ke non ako survey thubomlo, mission kopi Antyodaya pu ha mo pu, labangso atovar chengji pulo mati di ho. Lasi laso aphan si kanghong alamthe abangke athe ilitum Borjan arat, ba Borjan ahavar henlo tovar kave nei abangke. Tovar ajak dingpikpik ladak pen ha, Tipi Boyar pen Gautam Bosti kilometer ingkoi ra phli ne ko-an do, ba ha pu la Gandhipur pen ha Diben Papla. Lahai major major tovar hedi ho, lahai ajak ding o je lakh isi lakh kep pen klem un nangpo tovar kali akror saide lo tame kadokave ta scheme along jokdun laplo. Isi ke nisi ta along jokdunlo PM, kalau PMGSY. PMGSY. Lapen jokdunlo lapen ako hala, PM kopilo ta Divine, mane Pradhan Mantri, Development Initiative for North East India. Jo lahai scheme along jokdun laplo lapen part time pe hala Chief Minister commitment a scheme along jokdun laplo. Jadi keder keprap alam chotlo. Tame non ke arve jang masi tung tovar kavitang ni masi handu masi akoi abangke thang na lo tame ta chunpo kechun abangke. Lalo. Den, den.